Aqcic amezwaru i d-ilulen deg ddunit d mmi-s n Adem d Ḥawa. Llufan-agi semman-as Qayin. Deffir kra n lweqt, ilul-d aqcic wis sin, semman-as Ḥabil. Akken ay mɣuren sin watmaten-agi, bdan ad ɛawnen baba-tsen. Iɛjeb-as i Ḥabil ad yili di lexla, ad ikes lmal, ad yawi uqḍar-is ɣer igudar n irɛerɛen anida ttilin waman ittazalen deg yiɣeẓran, anida yeṭṭuqqet lɛic fell-asen. Di lweqt n lxuf, Ḥabil issemneɛ ul-ines seg luḥuc n lɣaba. Ma d Qayin, ur iḥemmel ara lmal, netta yuɣal d afellaḥ. Ixeddem lqaɛa, izreɛ-d zzerriɛa d nneqla, ijmeɛ lfakya d lxeḍra di lweqt-is. Atmaten-agi i sin sɛan lxedma imxalfen, lameɛna umnen i sin s Ṛebbi lwaḥid. Deffir kra lweqt bdan ad ɛebden Ṛebbi, ad s-qeddmen tirzaf, lameɛna xtaren i sin tirzaf imxalfen. Qayin iruḥ ɣer tibḥirt-is, ijmeɛ kra lxeḍra d lfakya lɛali, iwwi-ten i Ṛebbi. Deg yiwet lǧiha, tarzeft-agi n Qayin d lxedma deg ifassen-is, imi d netta i ineqqcen wakal, d netta i izerɛen zzerriɛa, d netta s yiman-is i yextaren ayen lɛali ad iqeddem i Ṛebbi. Amzun iqqar-as i Ṛebbi: "Ataya wayen xedmeɣ nekk. Qbel-iyi, la akked lfakya deg ifassen-iw." Ma d tikci n Ḥabil mačči kifkif. Netta yewwi-as-d i Ṛebbi seg imenza n uqḍar-is, izla, iqeddem-as i Ṛebbi timezliwt-nni. Tarzeft n Ḥabil isseḍher-d laman ameqqran i yesɛa deg Ṛebbi, mačči laman deg wayen ixdem netta iman-is. Ḥabil yeɛqel d amednub i yella am baba-s, iɛqel diɣen amek yeḥwaǧ ayen ara imehhun ddnub-is zdat Ṛebbi. Icfa amek d Ṛebbi i yezlan izimer zik, iwakken s ulemsir-is ad ɣummen iman-nsen Adem d Ḥawa, ad ffren lɛar-nsen zdat Ṛebbi. S nniya n wul, Ḥabil yenna-yas i Ṛebbi: "Ataya, idammen n yizimer-agi uberri i d-ineɣlen ad ixelleṣ ṭṭalaba n ddnub-iw. Qbel-iyi, del ssiyat-iw, akken ay txedmeḍ i yimawlan-iw idenben fell-ak." Sidi Ṛebbi iɛawez Ḥabil d tikci-ines imi yeẓra laman ameqqran i yesɛa. Ur iɛawez ara tikci n Qayin, imi ayen i as-iqeddem mačči d ayen i yessuter Ṛebbi. Ḥabil ittkel ɣef leslak n Ṛebbi s timezliwt i d-ifka Ṛebbi iman-is. Qayin ittkel ɣef lxedma n yifassen-is, daymi ur t-iɛawez ara Ṛebbi. Qayin yusem imi yeqbel Ṛebbi timezliwt n Ḥabil, yugi tarzeft n lfakya i d-ifka netta. Yerna yezɛef nezzeh Qayin. Akken yufa iman-is weḥd-s di lexla, netta d gma-s Ḥabil yenɣa-t. Ayagi d timenɣiwt tamezwarut di ddunit. Imiren Ṛebbi yerfa nezzeh ɣef Qayin, alaxaṭer yenɣa gma-s, iɛaqeb-it, yesseɣli-d ddeɛwessu fell-as. Ur yerbiḥ ara maḍi ɣef wakal-is deg wass-nni armi d asmi yemmut. Ṛebbi yestaxer-it seg tmurt-is, yuɣal d imejli, d amrewwel ɣef lqaɛa. Qayin d Ḥabil umnen i sin s Ṛebbi awaḥid, yerna cehden i sin ɣef laman i sɛan deg wulawen-nsen. Ṛebbi iɛawez Ḥabil, lameɛna ur iɛawez ara Qayin, alaxaṭer ur iqeddem ara i Ṛebbi ayen ilaqen. Tfehmem a leḥbab, ur ikfi ara kan ad namen s Ṛebbi awaḥid. Ur ikfi ara kan lebɣi ad neɛbed Ṛebbi n tidet. Iwakken ara s-neɛjeb i Ṛebbi, yelzem-aɣ am Ḥabil ad nqeddem timezliwt ilaqen, tin i yessuter Ṛebbi. Yelzem-as i Qayin ad ixtir iman-is ṣṣifa n tarzeft ara iqeddem i Ṛebbi. Iqḍeɛ deg iman-is ad yefk lfakya lqaɛa ilan diɣen lfakya n lecɣal ifassen-is. A leḥbab, zdat Ṛebbi Qayin ur ixtar ara ayen i ilaqen, iɣleḍ. Ula d kunwi, yessefk ad textarem iman-nwen acu ara tqeddmem i Ṛebbi. Tzemrem ad tqeddmem akken ixdem Qayin, ad s-tefkem i Ṛebbi seg lecɣal ifassen-nwen, yeɛni lḥasanat d lefɛul lɛali. Ṛebbi ur izmir ara ad ten-iqabel, yerna ur ten-iqebbel ara maḍi. Lameɛna ma textarem akken yextar Ḥabil, yeɛni timezliwt i yessuter Ṛebbi, imiren ad ken-iɛawez, akken iɛawez Ḥabil d tarzeft-is. Ma textarem tarzeft lɛali, tin iɛejben i Ṛebbi, tesfehmem-as belli tettkellem mačči ɣef yiman-nwen, lameɛna ɣef ṛṛeḥma-s. Kunwi, am Sidna Adem, ur txeddmem ara kul ass lebɣi n Ṛebbi, la akked wayen i as-iɛejben. Teḥwaǧem ula d kunwi ayen ara imehhun ddnubat-nwen zdat-s. Iwakken ara imḥu Ṛebbi ddnubat-nwen ad ken-iqbel, isefk ad as-tqeddmem tarzeft ilezmen ayen i yessuter netta. Amek ara iqeddem bunadem tarzeft i s-iɛejben iwakken ara t-iqbel Ṛebbi? Dumet di leqraya-agi n wawal Ṛebbi, dɣa ad tfehmem amek. Yettwakteb deg Inǧil: Atmaten, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt iddren ittuqedsen, iɛejben i Ṛebbi. Ayagi d leɛbada-nwen ilaqen. Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujdid n leɛqel-nwen, iwakken ara tmeyyzem anwa i d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi yelhan, iɛejben, ikemlen. Win ittaken iman-is i Ṛebbi, ur ittkel ara ɣef iman-is s lḥasanat-is, imi yeɛqel ulac ayen lɛali deg iman-is, ḥaca deg ufus n lxelq-is ara yuɣal lbaraka i wiyaḍ. Awwa, ddyan merra n ddunit lɛali-ten, i d-yenna yiwen ilemẓi, ulama ur itbeɛ ara ddin merra netta. Ɛni d ṣṣeḥ, a leḥbab? Meyyzet ddeɛwa-agi akken ara teḥsisem i teḥkayin-agi. Ila lvilaǧ amecṭuḥ deg Lamarik lqebla, anida imezdaɣen tebɛen s lekmal leɛwayed n ddin-nsen. Yiwen wass heggan times tameqqrant, sersen fell-as ubidun n waman ad rekmen. Dɣa akken i rekmen, ddmen-ten, smaren-ten deg uqemmuc yiwen n llufan amecṭuḥ, iwumi temmut yemma-s. Ad tinim ṣṣeḥ? Ɛni zemren medden ad xedmen akkagni i llufan amecṭuḥ? Lmuḥal. Ass-nni, akken ddmen waman irekmen ad kemmlen lɛadda-nni n dir, iqerreb-d yiwen urgaz s tuffra, iddem llufan-nni, iwwi-t s axxam-is anida llan aṭas imecṭuḥen nniḍen ittuselken s ufus-is. Llufan-nni imneɛ lmut, lxaṭer yiwen urgaz itebɛen Inǧil, yuɣ awal Ṛebbi, isellem iman-is i Ṛebbi ad ixdem lebɣi-ines. Imecṭuḥen-nni igujilen tturebban deg ubrid n Ṛebbi, ttuselken seg lmut. Akken i yuɣal llufan-nni d argaz, isla ayen i as-iḍran, tḥesbem yenna-d am ilemẓi-nni, ddyan merra n ddunit lɛali-ten? Deg tmurt n Lḥend, deg lagar n tmacint, ila yiwen umɣar ihelken yeɣlin deg ubrid-nni anida ara tɛeddi tamacint. Ur yesɛi ara tazmert ad ikker ad isellek iman-is. Medden nniḍen slan i tamacint tettqerrib-d s fisɛa. Lameɛna ula yiwen ur iruḥ ɣer umɣar-nni ad t-isellek. Acuɣef? Alaxaṭer medden-nni llan seg ddin iḥeqren iẓawaliyen. Ttaggaden ad qerben ɣer yiwen am netta, ad t-samin, ad samsen iman-nsen. Axir-as ad immet netta, wala ad xedmen akkenni. Ɛni yemmut ihi? Ila dinna yiwen ur nettagad ara lmut, d lxuf i llan fell-as. Iruḥ netta ad isellek umɣar-nni. Imir-nni ihder-as ɣef Sidna Ɛisa, win ifkan iman-is d timezliwt ɣef ddnubat n wat ddunit. Ɛni tḥesbem amɣar-nni yenna-d: "Ddin-iw axir ubrid n Sidna Ɛisa", imi yeẓra lxir i s-ixdem uberrani-nni? Deg tmurt nniḍen, deg lbiru, qeṣṣren tlata irgazen, yiwen d aɛsekri, yiwen d ṭṭbib, wis tlata d umbeccer n Inǧil. Akken qeṣṣren lwaḥid, ikeččem-d yiwen s tmeẓyant, iruḥ ɣer wis tlata, inɣa-t. Sin nniḍen, yeɛni aɛsekri d ṭṭbib, ṭṭfen bab tmeẓyant uqettal-nni, sellmen-t i lmut. Lameɛna tkeččem-d tameṭṭut n win immuten, teẓra acḥal i yugad uqettal, tḥun fell-as, tessuter-asen i leḥkam ad t-serrḥen. Yiwen ddin ittak-asen ttesriḥ i ṭṭulba-s ad nɣen wid ixeddmen lxir. Ddin nniḍen ittak-asen i ṭṭulba-s tazmert ad ḥemmlen iɛdawen-nsen, ad xedmen lxir i wid i ten-ixeddmen ccer. D tidet, tiḥkayin-agi sɛant aṭas n lmeɛna. Sseknen-aɣ amek ddnub iɣleb akk medden, amek ula d yiwen, ulamma yetbeɛ ddin, ur izmir ara ad iddu deg lḥeqq, lxaṭer ddnub iɣleb-it kul ass deg tikli-ines. Akken yettwaɣleb Qayin, imi yenɣa Ḥabil gma-s s tismin, ulamma yumen s Ṛebbi. A leḥbab, llan kan sin n ddyan deg ddunit, yeɛni win i yexleq bunadem iɛerḍen ad isali iman-is seg wadda, ad yaweḍ ɣer lxelq-is yusawen. Bunadem ixeddem lmeǧhud-is, a s-iɛjeb i Ṛebbi s lefɛul lɛali, s lḥasanat. Lameɛna lefɛul ur zmiren ara ad kksen ddnub-nni i t-iferqen ɣef Ṛebbi. Ddin nniḍen mačči d ddin, d leslak i d-ikkan sɣur Ṛebbi iman-is, i kul win i t-iqeblen s laman. Ittwakteb yiwen Ṛebbi i yellan, d yiwen umceɛfaɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is d lefdi ɣef medden irkul. Yak, Ṛebbi isuter timezliwt i ddnubat imi yettwakteb, mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Segmi ihder Ṛebbi zik-nni s lenbiya i lejdud-nneɣ, seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalfen, ihder-aɣ deg wussan-agi ineggura s Mmi-s, nni irra d lweṛt n leḥwayeǧ akk, s yexleq ddunit diɣen. Lmasiḥ issen ddnub n bunadem si lebda, imi illa ɣer Ṛebbi asmi ixleq Sidna Adem. D Sidna Ɛisa s lebɣi-ines i yessanzen iman-is, ulamma illa d ṣṣifa Ṛebbi. Netta i d-ifkan iman-is d lefdi ɣef ddnubat n medden irkul. Attaya timezliwt yelhan i iɛejben i Ṛebbi. Bunadem ibɣan ad iqeddem i Ṛebbi timezliwt i s-iɛejben, ilzem-as ad iqabel s wanuz timezliwt i d-ifka Ṛebbi i imeḥḥun ddnubat-nneɣ s lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imiren s tazmert-is deg-neɣ ara neddu deg ubrid luqam, ad nuɣal lbaraka i wiyaḍ akken ay teslam di tḥekkayin-nni n wass-agi.